Suliaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik Karsi Bingoratta eqqorneqanngitsoortut 2000 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Taakkununngalu makitaasoq tassaavoq Marianne Jensen Qaqortuminngaanniit, pilluarit. Tassa pisarnitsitut maani issiaqatissannik pulaartoqartussaavunga, taamatullu aamma nipilersortut pulaartoqarumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit ingerlattussaavagut, tassa unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3. Taakkuali pitinnagit unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Tassa kingullermik Sisimiuniinnikuuvugut, ullumikkummi tasumiissuugut. Ilulissat. Taava tassa imaappoq massakkorpiaq Ilulissaniittariaqarputit nunaqarfinniluunniit eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut Karsi Bingop assitaa ikkutissuarput. Taassumalu ataani kommentarfeltikkut peqataanissannut nalunaarsinnaavutit. Oqareernittullu erniinnannguaq 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartittussaapput. Peqataanissannut nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Unnummut eqqartugassatta immaqa annerpaartarissuaq eqqumiitsuliorneq. Immaqa apummi ilusilersuineq tamakkua. Uagut illit arlaatigut eqqumiitsuliorneq tamaat ataatsimut isigissagaanni soqutiginninnerit qanoq angitigiva? Eqqumiitsuliortunut, qanoq uanga nammineq iluamik atugarinngikkalaarlunga kisianni eqqumiitsuliortutut nuannarisartorujussuuakka. Soorlu aamma mikisuullunga soorlu tamakkua apuserinerit ilaanikuupput snemandiliorluta. Tamakkuninnga assigiinngitsut. Kisianni soorlu tassa nuannarisarpakka isiginnaasallugu kisianni nammineq aallutaanngilara taanna. Nipilersorneq kisimi. Aap. Kristian Ole, eqqumiitsuliorneq siammasissorujussuuvoq, illit eqqumiitsuliornerup iluani suut nuannaraagit? Immaqa nipilersorneruvoq. Eqqumiitsuliortunik suleqateqarluni nuannertorujussuuvoq. Maria illimmi? Uanga eqqumiitsuliortuunngitsuarpunga kisianni nuannarisorivakka malinnaaffigalugit taavalu fantaseeqartaraluarpunga arlaat soorlu. Arlaannik assilialiorlugit imaluunniit sukujunnik fantaseeqartukkiga eqqumiitsuliortanngilanga. Kilinniillimmi. Suu tassa eqqumiitsuliortut isiginnaassallugit, tusarnaassallugillu, ilaatigullu aamma naamassallugit. Nuannarisarpakka. Ja. Tassa eqqumiitsuliorneq unnummut eqqartugassatta annersarivaat. Pulaartussallu kikkuunersut takoriartigit. Pulaartussaq siulleq eqqumiitsuliortut atuarfianni ilinniarnikuuvoq. Siornalu 25-iinnarnik ukioqarluni aappanilu katipput. Ullumikkut eqqumiitsuliorneq piffissaqarfigigaangamiuk ingerlanniartarpaa. Ippassarlu aallartittumi Nuummi apummi ilusilersuinermi unammisitsinermi peqataalluni. Tassaavorlu Maannguaq Rosing. Unnummut sammisassaq annertooq tassaavoq eqqumiitsuliorneq. Pulaartussammi aappaata eqqumiitsuliorneq uummateqarfigilluinnarpaa. Eqqumiitsuliorfimmi Nuummi ilinniarnikuuvoq Canadamilu Danmarkimilu aammalu eqqumiitsuliornikkut ilinniarnikuulluni. Nuummi apummi ilusilersuinermi nalileeqataasussaavoq ajugaasussanik qinersilluni. Tikilluaqqusiuk Kukki Nuka. Maannguaq Rosing aamma Kukki Nuka tikilluaqqutoorutsi. Qujanaq. Maannguaq immaqa siulliuteriarutsigit illit eqqumiitsuliornermut ilinniarsimasuuvutit. Ja. Taanna immaqa tikippallaanngikkaluarlugu qanoq imminut ilisaritittarpit? Maannguaq Rosing, 25 ukioqarpunga. Ulluinnarni Matasimi sulivunga, maani Nuummi. Ja. Kukki Nuka, illit amerlanerpaat immaqa tamatta ilisarisimavatsigit eqqumiitsuliortoq, kusanartuliortartoq. Taakku tikinngikkaluarlugit imminut illit qanoq ilisaritissagaluarpit? Tassa soorlu oqartussaq Kukki Nukamik ateqarpunga. Uummannamut peroriartorpunga. 14-inillu ukioqarlunga eqqumiitsuliorneq aallutilerpara, tassanngaanniit tassa ullumikkumut suli suliaralugu. Danmarkimi najugaqarpunga. Aamma ukiorpassuit nunatsinniinnikuunanga eqqumiitsuliornermi ilinniarfik qimakkakku, naammassigama eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi 1994-imi nunarput qimarpara. Taava aatsaat 2016-imi maanga tikeqqippunga, saqqummersitassiara tarnip qupineri takutikkiartorlugu. Illit Maannguaq eqqumiitsuliornerup silarsuanut appakaannissaq qanoq aalajangernikuuiuk? Tassa massakkut eqqarsaatigivara event coordinatoritut ingerlariaqqissallunga, soqutigisarigakku kulturip iluani aallutaqarnissaq. Illit Kukki Nuka oqarputit 14-inilli ukioqarlutit eqqumiitsuliorneq iserfigisimallugu. Qanoq soqutigisarilerpit, imaluunniit tassa qanoq tassunga pivit? Inuit arlallit nalugunanngilaat, aqqusaangarisimasakka, meeraallunga inuusuttuaraallunga 11-inik 14-inik ukioqarnissamut tungaanut malersorneqarnikuuvunga, taava 14-inik ukioqarlunga kanngutsaatsuliorfigineqarnikuullunga. Taava immaqa taanna aamma peqqutigalugu soorunami aamma qamanngaanneersoqarpoq, kreativiullunga. Kisianni taanna immaqa taassuma arlaatigut aallartissimavaanga, nalusannik pisariaqartillugu aniatitsisinnaanngorsimallunga. Taanna aamma annertunerusumik uterfigissavarput unnuk ingerlanerani. Kisianni Kalaallit Nunaanni ilinniarsimavutit eqqumiitsuliornermi ilinniartutut. Aap. Aamma Danmarkimi, Canadamilu. Ilinniakkat taakkua, tassa ilinniarfiit pingasut taakku sunaana assigiinngissutigigaat? Assigiinngissutaat imaat, eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi 93-imi, 94-imi ilinniarpunga. Taava taakkua akornanni aamma kunsthøjskolernikuullunga Danmarkimi. Taavalu 94-imi Holbækimi kunsthøjskolerlunga. Kisianni eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmiinninni periarfissinneqaraluarama Japaniliarnissannut ukiut qulit mesterimik ilinniarlunga. Arnannguaq Høegh, Anne Birthe Høegh, Anne Birthe Høegh ikiortigalugu aaqqissuukkaluaratsigu. Taava kisianni imaat utoqqakassaagami immaqa toqusimasoq imaattoq, attaveerukkatta. Taanna pisinnaannginnakku iluatsipparput Canadamut periarfissinneqarlunga, tassani taava 94-imi ukiup ataatsip Technical College-imi ilinniariarlunga, 99 tungaanut universitetimi ilinniarpunga marriorneq aallunnerullugu. Kisianni soorunami assigiinngitsorpassuit tassani aamma sammisarpagut, kunstteori tamakkua. Canadamiinninni taanna tulluusimaarutigisaqaara, Canadamiinninni nersornaaserneqarama ilinniarnerma nalaani. The Governor General's Award of Excellence. The Governor General Dronning Elizabeth, Tuluit Nunaanni dronningiusoq sinniisorigamiuk tassa. Tassani sianerfigimmannga oqarfigalugu pilluarit nersornaaserneqarputit imaattumik, uanga sianiginnginnakku sunaasoq, akissutigasiullu aningaasartaqarpat. Ila ilinniartuulluni piittuulluni taakkua pingaarnerusarami. Maannguaq illit eqqumiitsuliorlutit ilinniarnikuuvutit taanna eqqaareerparput. Kisianni ullumikkut taanna eqqumiitsuliorneq qanoq inuunerni initutigiva? Inituallaanngilaq. Kisianni tassa eqqumiitsuliat soqutigisarujussuuakka. Ulluinnarni soorlu Nuuk Kunstmuseumimi saqqummertitsisoqaraangani ilaaniarsarisarpunga, tamatigut soqutigisarakkit. Eqqumiitsuliorlutummi inuuneq takorloorsinnaaviuk tassami? Soqutigisinnaagaluarpiuk? Soqutigisinnaagaluarpara. Kisianni qanoq imaannaanngimmat ingerlaffigeqqinnissaa taanna ajornartilaarpara. Sunartaami taava una ajornartitsisoq? Immaqa annerpaartaa aningaasat. Aap. Kisianni aamma massakkut aallartippusi apummi ilusilersuinermi. Illit suna kikkut suleqatigalugit peqataavisi? Kammalaatigiilluta gruppiuvugut. Taava paasisakka malillugit toqqagassat marluupput qanoruna ilusilersuineq qanoq taassavara. Ilisarnartumik ilusilersuineq immaqa taamatut. Taavalu aappaa eqqumiitsuliaq immaqa taamatut taasinnaavakka. Soorlu taakkua marluk suliassaappat imaluunniit aappaa toqqagassaava? Tassa nammineq toqqarsinnaavat. Figurativ eller non-figurativ. Figurativ toqqarnikuuara. Aallartereerpoq ilaa? Qangaana? Ippassaq. Ippassaq. Suliorpisi ilissi? Illuara taava qulequtsernikuuarput Angannguinnguaq. Moderniserilaarlugu. Kukkiluki illit nalilisartutut peqataajartorputit. Siornatigut nalilisartutut suliaqarnikuuvit? Naamik, tulluusimaarutigeqaara aamma aperineqarama. Oqarsinnaavunga 1994-imi siullerpaamik taamani konkurrenceqarama unammisitsimmata ilaavunga. Katuak sananeqanngikkallarmat, tassani Katuap inissiffiani eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi ilinniartut katilluta tassani ilaagaluarpoq. Ajugaanngilagut. Taamani suliorpisi? Eqqaamanngilara immaqa eqqumiit ilisarnanngitsut. Immaqa aamma atuaqatimi immaqa uuminngilaassuaannga immaqa immikkut imannak ingerlaniakujukkatta isumaqatigiilluarnata. Kisianni nuanneqaaq, eqqaamavara taanna nuannersorujussuarmik atorlugu. Eqqumiitsuliorneq eqqarsaatigissagutsigu, eqqumiitsuliorluta una kinaassuseq qanoq nanineqartartoq Arlarsi immaqa? Uanga oqartarpunga toqqarnikuunagu kisianni eqqumiitsuliornerup toqqarsimagaanga, soorlu aamma aatsaannguaq oqartunga peqquteqarlunga aamma ilaatigut taanna iserfigisimavara. Kisianni uanga taanna inuuninniinngikkuni inuunera imannak soqutaatinngilara, ila assorujussuaq uani pingaaruteqarpoq. 24 timer eqqarsaatigalugu suliariuartuarpara. Aamma piumassuseqartariaqarputit assut sakkortuumik taanna aallunniarukku. Soorlu Maannguaq oqartoq, aningaasartaa eqqarsaatigalugu ila tunniutiinnartarpoq. Aamma nunatsinni taanna ajornalaarami inuussutissarsiutiginissaa. Kisianni pimoorullugu, pingoorullugulu soorlu Rasmus Lyberth erinniaasa ilaanni piumassuseq nukiuvoq taanna pingaartorujuugami. Taava taamani piinnavillutit arlaannik imminut aamma nassaarisussaavutit aammalu immaqa suliatit nuannarineqalerlutik pisiariumaneqalertarput. Kisianni taanna uanga imaakkama 100% eller ingenting ila, allanik suliaqarsinnaanngilanga killingatigut misilinnikuugaluarpara. Tassa kisianni eqqumiitsuliorneq 100%-imik aallullugu imaluunniit sumilluunniit attornagu. Kisianni eqqumiitsuliorneq uanga inuuninni imaattorsinnaanngilakku, taanna toqqarpara. Qanoq ajornartigigaluartoq aamma eqqumiitsuliorneq imaannginnami tusaamasarsuanngorusuppunga, millionærinngorusuppunga taanna ikittuinnannguanik eqquukkami. Aamma imaattarami ilaatigut aningaasarsiortarput, ilaatigut sivisooriummik sumilluunniit piinnak. Taanna aamma piareerfigisimasariaqarpoq. Ilinnummi una eqqumiitsuliorneq ullumikkut inuuniutaasinnaava? Inuuniutigaara tassa 100%. Taamatut toqqaanera assut eqqissivunga taamatut toqqarakku killingatigut suliffeqarnikuullunga, immaqa ukiut sisamat tallimat qaangiupput, taanna qimallugu eqqumiitsuliorneq 100%-imik saakkakku, assut eqqissiallappunga inuttullu eqqumiitsuliortutullu. Aamma imminut tatigisariaqarputit angusaqarusukkuit. Ilinnut upperalutit aamma tatigalugu suliatit ajunngitsut. Taava aamma ilinnut tuniniarsinnaasariaqarputit sassarlutit. Taanna aallaqqaammut inuusuttuulluni ingasammik nalunartorujuusarpoq. Ingiinnarlutit utaqqisinnaannginnakkit aggertussat ila aggertanngillat. Suliarujussuuvoq aamma taanna. Maannguaq illit ila eqqumiitsuliornerup iluani eqqumiitsulioraatit assigiinngitsorpassuupput. Illit suut nuannaraangat taassuma iluani? Immaqa abstraktiunerit nuannarisorujussuusarpakka, qalipaatillit, isaasalerlugu pulaffigisinnaasat. Qanoq. Ima ataasiinnarmik, qanoq, isumaqanngitsut. Aap. Aap, arlalinnik isumaqarsinnaasut. Eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi immaqa ullut tamaasa tusartuaannanngilarput maani nunatsinni. Kisianni ukiut qassinnut ilinniartartut taakani? Qaammatit qulingiluat. Aap. Qanoq ippa ilinniarnertaa taakani? Nuannersorujussuuvoq. Suut aqqusaartarpisigit taava? Assigiinneq ajorput. Soorlu titartaanermi aallartittarput. Taava titartaanermi qalipaanermut, taava qanoq ineriartoqqillugu soorlu qiperuineq. Taava sinneri allanngoralaarunarput. Aap. Marriorneq aamma sammisalersimavaa taanna assut uanga nuannaarutigeqaara. Aap. Nammineq marriortuuvoq. Suu. Aap. Kukkinuka, oqarnertut inuppassuit ilisimavarput qanoq inuunerni pisimasut ilaat. Aammalu immaqa taanna tunngavigalugu imaattumut peqataavutit, Killiliisamut peqataavutit. Ullumikkut inissisimavernik allaanerusumik inissisimanikuusimavutit aamma taanna pillugu, pisimasut pillugu. Qanoq ittoqaramiuna inuunerni? 14-inik ukioqarlunga soorlu aatsaannguaq oqartunga 14-inik ukioqarlunga atornerluunneqarnikuuvunga. Sakkortuumik. Taava taassuma pinerata kinguninngua inuunera assut allanngorujussuarami. Soorlu unittoorlunga, inuusuttuunissaraluara annaallugu. Taamani ukiorpassuit ingerlavugut ukiut 33 sinnerlugit sumilluunniit oqaluttuarinngilara pisimasoq. Aamma taamanikkut taamaakkami nipangiussisarneq naalagaagami taamanikkut. Ukiorpassuit taamatut inoorernikuullunga, oqartarnikuullungalu naamik makkattorsaasartunut uanga ikiortittariaqanngilanga nammineq tamakkua qaangersinnaavakka. Naggataatigut kisianni ungasinngitsukkut ukiut tallimat arfinillit matuma siorna. Kiisami aalajangerpunga kattorsartissallunga. Tassani inuunera 180 grader kaajallakkami. Inuit kammalaatigisimagakkit meeraagallaramali ilaquttakkalu Taakkua uppernarsarsinnaavaat qanoq allanngorsimatiginersugut. Kisianni aamma ilunniittuarnikuuvoq una inuttullu eqqumiitsuliortutullu, soorlu allanngortoqannginnera nunatsinni soorlu imaat eqqartorneqarneq ajortoq namminerlu uanga aamma imaat sassartarnanga oqartarnanga. Imminullu kamaallunga uumisuutigalugulu soorlu siuariartortoqanngitsoq tassa taanna peqqutigalugu naggataatigut aalajangerpunga pisinnaaguma allanngueqataarusullunga. Kisianni uanga eqqumiitsuliortutut taanna saaniarsaralugu. Taamaammat 2016-imi saqqummersitassiara taanna eqqumiinerinnaq atilik taanna maanga saqqummiukkiartorpara. Imaannaanngilaq taamani saqqummerneq, nukissarpassuit assut aamma tassani atorneqartarput. Tarnikkullu timikkullu assorujussuaq piareerfigisimasussaavugut taanna taamatut saqqummerniaruk ila inuunermi sinnera nalunnginneqartuassagama Kukkinuka kanngutsaatsuliorfigineqarsimasoq. Taanna piareersimaffigisariaqarpoq. Taava aamma tulluusimaarutigeqaara, isumaginnginnermik aqutsisoqarfimminngaanniit Killiliisa aqunneqarpoq. Kisianni una aamma nutaaq saaffigineqarsinnaasoq Tusaannga. Taakkua ilisarnaasiussimagakkit, aperigaminnga uanga ilisarnaasiuterusunnerikka. Nangaanngivillunga taakku angerpakka uannut pingaaruteqarama taanna uanga suliarisimasara atorneqarpoq tassani. Inuk ataasiinnarluunniit annassinnaagutsigu, tassa, så har det været det hele værd i dag. Saa. Taanna uterfigeqqilaarumaarparput. Massakkut nipilersortunik saassuugut, unnummita nipilersortut takkina pulaartorivat. Unnummut nipilersortussarput nunatsinni ilisimaneqalaartorujussuuvoq. Nipilersortartuniilli ilisimaneqartuniit allaanerussutigaa suli saqqummersitsinikuunnginnera. Ilami erinarsuusiai YouTubekkut ilisimaneqalernikuugamik 300.000-it sinnerlugit isiginnaarneqareerlutik. Nipilersoqatigiillu Tapartali Crew taavalu Torluut pilersitaralugit. Nipilersortussarput tassaavoq Hans Ole Amundsen. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 17102 aallartippoq. Unnuitsimilu makitaasoq tassaavoq. Maniitsuminngaanneersoq ateqarporlu Stefine Kruse. Hans Ole, ingilluarit. Qujanaq. Hans Ole, illit Tapartaliq aamma Torluut pilersitarivatit nipilersoqatigiit. Taakku eqqaanngikkaluarlugit imminut qanoq iliuuseqartissagaluarpit? Hans Olemik ateqarpunga, 33 ukioqarpunga. Eventteknikerisut ilinniarnikuuvunga nipilerit aallullu. Taava massakkut namminersortuuvunga nipilersornermi taava soorlu isiginnaagassiani teknikerisarlunga nipilersuusiussisarlunga assigiinngitsunik. Ullumikkummi sulerivit? Ullumikkut Nunat Isiginnaartarfia sullippara. Nipilersuusiorlunga isiginnaagassiaq nutaaq saqqummertussaaq. Immaqa siullermik apeqqutigeqqaalaarsinnaavara. Aatsaannguaq atukkat kingumut. Taallartaa paasinaraluartoq kisianni suminnga-una tunngaveqartoq taallartaa. Kingumut aallaaveqarpoq imaattoq, taamani Facebook nutaajugallarmat. Inuit statusiliortartut soorlu inuuneq ajooq, tamakkukuissuit takuakkit isumassarsiaraa imminut nalligiunnaarluni siumut ingerlassasoq. Torluut aamma Tapartaliq Crew nipilersoriaatsit assigiinngitsut assigiinngitsorujussuartut taaneqarsinnaapput. Nipilersoriaatsit taakkua qanoq tassami. Ulluinnarni suna nipilersoriaaseq soqutigisaralugu taakkua pilersinnikuuit? Nipilersoriaatsit assigiinngitsorpassuit tusarnaartarakkit. Kia soorunami inuusunnerugallarama aalajangersimasuunerusut tusarnaartarpakka, soorlu nipilersorniartaleqqaarama immaqa soorlu Marinakkut pattattaleqqaarpakka. Taava inuusuttuaranngorama sakkortunerusut Nirvanakkut nooriarlunga Kornikkut tamakkua nalinginnaasorujussuit. Taava tamakku ilaarnikuujuttarlugit ineriartuarnikuuvunga. Taava inersimatikkiartorninni nipilersoriaatsit assigiinngitsut amerlanerusut imaattoq. Sunniuteqarnikuuvoq uannut. Taamaasilluni sunniinik taakku tamaassavarmik inernerivaa Torluut. Tapartaliq Crew. Sorleq allunneruvoq taava? Massakkorpiaq Tapartaliq Crew ingerlaneruvoq. Torluut aamma saqqummertussaanikuupput ukiorpassuit. Illit ilisarnaatigipajaarpat naluara taamatut taasinnaanerlutigu. Ukiuni qassinngortuni maannakkut ila nipilersukkatit nuannarineqarlutik ilisimaneqarput. Kisianni suli saqqummernikunngillat. Saqqummersitsinnikuunngilatit. Soormi taava? Tassa siullermik utoqqatsissutigisarpara immaqa piffissaqannginneq ulapinnermi sulisarnermi. Taava kisianni massakkut eqqarsaatigillualaarakku aamma imatut inernernikuuara soorlu eqqarsaatigisoortarakku immiuppat taamaalissaaq, qaqugumulluunniit taamaattuaannalissaaq. Taanna annerusumik immaqa massakkut unittoqqaffigivara. Nangiarnaralugu. Ja, immaqa taama oqarsinnaavara. Saqqummersitsinissami arlaatigut pilersaaruteqarpit? Saqqummerusuttorujussuuvunga kisianni. Aamma imaasorusunnginnakku soorlu saqqummersitsinnapajullugu. Kisianni torersumik. Uanga naammagisimaarnartumik saqqummersikkusukkakkit. Sorliit saqqummeqqaassagaluarpat Torluut Tapartaliq Crew? Tassa pissanganartoq. Ukiut qassit matuma siornaana Katuaminngaanniit soraarputit namminersortunngorlutit. Sunaana suliariniarlugu aallarnikuusutit? Siullermik oqarsinnaavunga Katuami suligallarama nuannarisorujussuuara assut. Kisianni aamma nammineq aallukkusuttakka assigiinngitsut imaattoq. Ajoraluartumik Katuami kontrakteqarama aporfigisoortarakkit soorlu appikkiartoqqusaasarnikka assigiinngitsut. Taava qassissaa, naa, imatut aalajangernikuugama, imatut, misilinngikkukkit, peqqissimissutigisuaannartussaallugu taava soraarniarlunga aalajangerpara taava sumuinerpoq ingerlaannarlugu. Aa. Soorlu una taamani cirkusimut nipilersuusiortuusimasut. Nipilersuusiortuulluni nipilersortuuvunga Sverigemi. Qanoq tassunga periasaarpit cirkusimut nipilersortut? Taakkua toqqortakkut maani takutitsinikut ima Nuutoqqami. Taakkua kalaallinut aperisaqarsimammat nalunngisaqarnersoq DJ-mik nipilersuusiortartumik taava innersuussimavinnga. Taava allaffigeriarmanga naa tassa aalajangerpunga tassani soraarniuteqarniarlunga. Kukki Nuka, illit aamma inuusuttuunerup ukiuini nipilersortartuusimavutit. Ja. Assut nuannarnikuuara. Kisianni aalajangertussanngorama timersorneq aallunikuuara, nipilersortarneq aallunikuuara taava eqqumiitsuliorneq. Toqqaasussanngorama nalunngilara eqqumiitsuliorneq saattussaallunga. Kisianni ukiut arlallit immaqa erinarsortuunikuuvunga rockbandimi. Ja. Qanortoq ateqarpugut? Cosmos. Yes. Allaat uanga sisamaanngikkunik tallimanik assigiinngitsunik mikrofonilerlunga. Kuulti, Sylvi. Una eqqumiitsuliorneq illit massakkut aallatat nipilersorneq. Taakku arlaatigut assigiissuteqarpat? Kreativiup silarsuaata iluani taakku assigiittorujuupput, nipilersoraluaruit, eqqumiitsulioraluaruit, atuakkiortuugaluaruit. Taanna uanga assut tupigusuutigisarpara tulluusimaarutigalugu nunatsinni talenterpassuit taama amerlatigisut, aamma taama pikkoritsigisut. Fanerujussuuvunga uanga Tapartali Crew aamma. Assorujussuaq attortittarpunga, erinniaasa ila tusaraangakkit. Taanna qanormaa ateqarpa, Karina Møllerilu suliarsi? Tikilluarit. Aa. Pikkuna. Suu. Aamma una attannguaq atukkat. Maannguaq illit una qanoq pinngorartitserusussuseq imaluunniit kreativitet taanna ikinniaraangakku illit qanoq iliortarpit? Immaqa kisimiiqqaarlunga nipaatsumik nammineq silarsuaqanneeqqaarlunga, immaqa aatsaat ikittarpoq. Ilissimi. Aa. Aa, okay. Ilissimi Kukki Nuka Hansen. Uanga qanoq ajorpoq. Ikumajuaannarpoq, sinikkaluaraangama tassa ingerlaartuaannarpoq. Assigiinngitsorpassuartigut uanga imaattortoq kalaallisut qanoq taasarnerpaat utoqqatseraluarpunga ilaatigut, ujarniartarakkit. Qanoq taasarpaat? Distriktiulaartorujuugama ilumoortumik. Aa. Qanoq kalaallisut taasarpaat? Qanoq taassua? Sumi tamaani. Aappi, paasivakkit, aappi. Distrikt, kisianni eqqumiitsuliornerup tungaatigut fotografisk hukommelseqarpugut. Aa. Taava ilaatigut fysiskimik suliarinngikkaluarlugit qamani suliaarujoortarpakka assigiinngitsut. Taava aamma ilaatigut malugigaangakka, tassa taamannaqqinnaaq suliariniarpakka, suliarisinnaasarpakka. Marriornerup iluatigut imaluunniit titartaani imaluunniit grafik imaluunniit digital grafikimik taasartakkakka. Ukiut kingulliit taanna assut suliarinikuuara aamma. Illimmi? Aa, kreativiuniarani. Aa, tassami pinngorartitserusussutsit arlaatigut qanoq ikittarpiuk? Qanoq aallartittarpiuk? Tassa sunnertikkaangama arlaannik simaaraangama imaattoq. Aallartitsisarpunga filmimik takusimagama, isiginnaagassiamik takusimagama, arlaat sunaluunniit uannut sunniuteqarnikoq takuukku inspireertaqarneq taasarnerpaat. Aa, isumassarsiorfigalugu. Ja, ja, ja. Tassanngaanniit aallaaveqarnerusarpoq. Taamani Sverigimut angalavutit, cirkussertut ila peqatigalugit. Nipilersuusiorneq taava qanoq ingerlava? Sanariikkanik tusarnaartitsisarpit imaluunniit qanoq? SoundCloud-eqarama. Taava siullermik aperimmat immiussaateqarnersugut tassa SoundCloud-imit nassiutiinnarpakka linkia. Taava nammineq toqqaapput ukua nipilersuut atorusuppagut, taava kisianni aamma suli sanaqqilaartariaqasut. Taava ingerlapparput, taakkua sungiusarneranni isiginnaariarlugit takulaarlugu soqarnersoq, imaattoq, stemningia takulaarlugu, taava nipilersuusiartoruma. Naammassippata taava tusaatittarpakka taava aperineqarneq innersoq taava. Aamma namminersortutut sulinerit nunatsinniinnaq ingerlanngilaq. Kisianni festivalerpassuarnik suliartortarputit. Suunuku festivali? Savalimmiuni aallarteqqaarpunga GÍ-festivalimi. Taava Islandimi Airwavesimi aamma suleqataasarpunga. Taava Roskilde Festivali. Taakkuunerupput. Qanoq pissarsiarivaatsit? Aua, pissarsiarigakkit. Aap. Ilinniartuugallarama, atuarfimmi ilinniartakkagut imaattoq, tassami isorartoq, qanoq taasarpaat? Annertuumik, siammasikkami. Taava kisianni annertulaartorujussuuvoq maani nunatsinni atorsinnaannginnakkit, pissutigalugu festivaleqannginnatta Roskildetut ittumik ima tassa taama angisuunik. Taava imaluunniit silami tusarnaartitsisinnaanerit assigiinngitsut. Tamakkua misilittagaqarfiginiarlugit, siullermik Savalimmiuni attaveqarnikuuvunga. Taava akuersimmatta, aningaasarsiorsioriarlunga aallarpunga. Taava tassanngaanniit suleqatit imaattoq tassami assigiinngitsut netværkeqarfigilaakkit. Aap. Taava taamaasilluni alliartuarusaarnikuuvoq. Rockertarputit aamma elektronikamik nipilersortarputit. Soorlu nuannarineruiuk? Tamaasa. Aap. Imatut toqqaarusunngilanga pissutigalugu nipilersortara assut ima erinniortuugama. Taava sunaluunniit atorusussinnaasarakku soqutiginartoq. Aamma soorluuna imaappasittartoq killissat, inuttut killissat qaangertariaqartartut, imminut unammillertuaannartarluni, ineriartuutiginiaraanni. Illit imminut qanoq killissannik qaangiiniarsarisarpit qanoq tassami nipilersortartutut, erinniortutut ineriartorniarnerni? Sinaluara. Ja. Okay, aappi. Illimmi kukkinuka? Akiuminatsippara aamma. Massakkut immaqa akisinnaanngilara taanna, asukiaq. Ujarak ateq qanoq isumaqartippiuk? Ujarak. Aap. Ikiaroornartoq. Aqqalu. Ja. Nå. Aap. Ujarak, Ujarak. Aap. Qanoruna suleqatigiinnikuusimasusi Aqqalu? Aqqalu imaattoq, meeraalluta imaattoq, kammagikkatta. Taava nipilersuussiortarnigut ineriartoqatigiinnikuupput ingerlaqatigiilluta alliartornitsinni. Taava assut kammagissavarput. Ulloq manna suli tikillugu. Aap. Imatut immitsinnut tassami. Immitsinnut kiveqatigiittaratta soorlu uanga ilikkagaqarsimagama Aqqalummik takutikkukku, Aqqalu ilikkagaqarsimappat uannut. Tassami taamaasiortarluta. Tassa Aqqalu forholderput taamaappoq. Aap, suu. Aamma Aqqalu Torluummi peqatiginikuuat. Aap. Torluummi inupparpassuuvusi eqqaamavara. Qassiunikuususi una? Qulingiluat. Aap. Soormita taama amerlatigisusi? Tassa assut nuannarisarakku tulliornerit ima pinnguarissallugit taava tulliornerit appisimaassagaangatta inuppassuusariaqarama taamaammat. Aap. Inuppassuusugut. Aamma tusarnaariarnikuuassi soorlu. Tusarnaakkat taamatut torrarujussuit. Aamma saniatigut immikkuullarissimavoq tilersorsimallutik pequffatut scenemi. Ataatsikkuuleraangami aamma tupinnalaartorujussuarmik tunniussaqarpoq. Kisianni Tapartali Crewmi ikittunnguuvusi, Kasper peqatigisarpoq, Runari soorlu aamma Tapartali Crew. Kasper Uiam. Aap. Illoqarfinnimi allani angalagaangavit soorlu, erinarsortulersortarunartutit soorlu aamma. Ja. Aamma tassa Tapartali Crew imaattoq. Pissanganaqutaaq taanna appeqqaaratta takorluukkaluartigu taama nuannarineqartigissasoq. Taava soorunalimi angalassagaangatta ukua appeqataanikut taanna YouTubemiittumik. Immaqa inuit ilaasa naatsorsuutigisarpaat ilaa. Tamatta angalassasugut inuit qassit 13-iulluta. Taava kisianni Tapartali Crew imaattoq. Nuannaravara imaattoq. Inuit unammillerlugit. Sceneminik ajortut scenemukartillugit. Taavalu rapperneq ajortut rappertittarlugit. Taava aamma nuannarisorujussuara sinerissami angalagaangatta illoqarfinni imaattoq. Rappertartui imaluunniit erinarsortartui peqatigalugit imaattoq. Appisimaar-, tarnissaq. Taamaasilluta inuit soorlu Qaqortormiut, Qaqortumut appissagaangata appeqatigisarpakka. Torrak. Massakkut allarluinnarmut saassuugut, tassa massakkut takulerpagut Taxasi. Sooruna maskiinani atortuunngitsorsuarmik maaniittuuteqartoq. Aaju. Kaa illimmi maanna soorliunikuuvoq? Uanga naasinni. Illimmi? Uanga snescooterertartuinnaavunga. Sisimiuniinnikuugavit? Ingasoorlu. Snescooterertartoq kammassuarivaanga, dronningiuvunga. Dronning. Ingasoorlu. Aamma kunngioriaannaavunga piumavunga. Uanga. Uanga snowboardertarpunga. Ja. Ilinnut tulluutinngiisaruttorpoq. Soo. Ilami healerisartuugavit. Apeqqutaamik. Ingasoorlu. Sooruna maaniititaasugut? Nå, taava sinneq qamut centraleriinnarluni. Uanga atortarpakka. Sooruna taama tukatsigisut? Mus, orssaaniassaaq. Akiligassat piortariaqarpagut. Suut? Akiligassallit, akiitsullit. Ila unnuk ingasannerusarpoq. Qimaaginnapajulleraangat dommeri tigoriarlugu. Inuusuttut ila. Ingasaat. Akisseqanngivillugu taxarujoortarpoq. Uanga akiligassallit malersorujoortarpakka. Tigoriarlugu pisikkiarlugu aningaasiviat tigoriarlugu kiliisikkiarlugu ingerlaqqittarpugut. Kaappaanni. Qanormaa. Uanga kiffaanngilaanga. Taava kisianni ingerlareersimagaanga taava intimut taqqisarpakka. Kikkuusoq nalunngilaq stalkereerpakka tamaasa Facebookikkut ujartariaannaavaa. Kikkunnut taamaammat atugaarivaat. Uanga isertortuutikka. Aqianarnermik inuit nalusakka. Arnat kiisami akuerisarpakka. Taamaammat suliassaqarpallaarnata. 2 kroner. Illit naasaq qimatat? Ilima immaqa pujortaasiassaaq assut. Tamaaniarujorniarlugu. Ukuksuut. Stuusuimassaat. Nii. Illit qanoq nalunnginnakku? Stuusuertarfik. Putuinuissapput. Joo, angutaatitaarniannginnagu. Naa, qitsuuteqarpunnagu. Ilaa, taava qitsuutip pinnguarisarpaat. Soorlu qanoq. Paannik tassa. Kaa, meqqoqanngitsoq ilaa. Eqianaasangaarammakku. Qaa suliaqarniarit Panik. Uussimaanngaat Sisimiuni snescootererulornikuuvugut, tusaamasaassutsimik annerpaartarivaat taanna nunarsuatsinni. Nalunngilaq oqarnikuunnginnami maani. Aatsaat nuiara tappakka. Uu, Panik haa una. Nuiara. Haa, paaralugu. Qanittoq. Nå, imma. Soqarfigissaq uanga illit sinni. Ima spejdernialeraangat. Oorili ilitsivigalugu immaqaluunniit artaa. Illit immaqa sanaat. Soqartaruna. Panik. Sukujuppas. Taava taamani sukkaruloorluni Sisimiuni ingerlavunga. Sunama snescooter? Ingasaarlu. Inuit immaqa qassiuvoq taamanikkut? Jaaku, Karsten, uanga, aamma kikkut. Nå, illuusaarai Kaaja. Tassa taakkuunnarpasippugut. Ingasaarlu. Nuanneruloq. Taava qanoq sivisutigiva? Uus, qaamanngilaraluni. Qanormaa soqartutigiva? Nuumminngaanniit Sisimiunut. Ullut. Qassimma? Marluk pingasut. Tassa. Ilaa tamakkersuunnaavilluta ingerlaruloorput. Qanoq, aamma uanga tulliani ilaa snowboard. Ilaa, qimataarulussat qaammat immaqa taakku pisussaat. Qanoq ilillutit toqaaginnartorsuarnik snowboarderujussuaq. Uanga tunuani. Ilaa. Uanga anusinngornikuuvunga taakunnartunnassanik. Soo, takunerit. Naa, perlernaasanneq. Taava anarpiarsinnaanata sila qiianarulooq iti. Ujartigit. Akiligassaq looriutaarutiliippugut faliliuk. Amerlagaamik toormaas. Illit tamaana aamma sinerissavit. Takuss. Panik! Puffissat nallerpaat. Qujanarlu peersunut. Tunniussatit naammapput. Sinilluarnissat kissappara. Ernumassanngilatilli. Kisima maaniinnginnama. Uppikkumami. Ajaperfissaqarpunga. Kaaperlannerani. Qilammita pavaa. Karsi Bingo. Ja, ullumikkut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisarput tassaavoq Ilulissat. Kinamita ullumikkut Karsi Bingossua? Atika Noahsen. Hallo. Hallo. Atit tusaanngitsoorpara. Api Noahsen. Abigail Noahsen. Aa. Aap, aluunnguaq. Karsi Bingop ingerlaasiaq nalunngiliuk? Aappi. Aap, immaqa taava aallartinniarutta. Kisitsimik toqqaaginnassavutit etsi tooluunniit. Etsi. Etsi. Ta, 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 ta. Imaqarpoq soorunami. 500 kronit. Yes. Taava tassa aajuku aningaasat annaasinnaanngisatit. Kisianni ilaqqissinnaavatit, etsimiippoq tomiluunniit 1000 kroner. Taava una 500 kroner, 1500 kroninngortissinnaavat. Aa, taava sorleq. Sorleq toqqassuiuk? To. To. Tadang! Imaqarpoq aamma. Yes. Api, aajuku 1500 kroniutitit. Aa. Kisianni 3000 kroninngortissinnaavatit. Tassa uku arlaanniippoq 1500 kroner. Aa. Eqqorukkulu 3000 kroniuteqalissuutit. Kisianni unierukku una 1000 kroner annaassavat, taava 500 kroniuteqalerlutit. Kisianni 3000-terpassuupput uku arlaanniittoq. 1500 kroner eqqorsinnaagukku 3000-teriuteqalissagaluarputit. Aa. Qanoq perusussuit? Uniinnarpunga. Uniinnarpit? Okay. Api, aajukua 1500 kroniutitit. Attavigineqarumaarputillu aningaasat tigunissaa pillugit. Qujanarujussuaq peqataagavit. Uangalu. Bye. Bye. Tassalu Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Unnu tomilu makitaasoq tassaavoq. Tararang. Ole Johnsen. Upernavimminngaanniit. Ja. Massakkut suliasi qimerlualaartussaavagut. Maannguaq illit nassataqarputit maanga suliarisimasarnik. Qanormitaava una oqaluttuassartalik? Una. Eqqumiitsuliornermut ilinniarfimmi litografimi ilinniarluta sanaara. Uiga inuit siuliivissoq sanaakkakku. Litografi sunaana? Ujaqqamik naqiterineq. Qanoq taava naqitsisarpat? Siullermik una ileqqilaarpara. Ujararujussuarmi qanoq taasarpaat, blæk. Aa, ja, blæk. Taamatut taasarunarpaa ila. Qanormaa, naqinniakkat ilusissaat titartariarlugu. Kummimik qalleriarlugu piiartarpaa imaattoq. Ja. Blækki taava piiarlugu. Taava taamaaleriarlugu qalipaammik qanoq, rulleriarlugu. Aa. Suu, pappilia taava ileriarlugu naqillugu. Uku sinaaniittut suunuku, tassami. Uuma nanukaajallallugu sinaaniittut. Naa, takusinnaavara. Aa, ersinngillat immaqa ukua. Immaqa uunga ileqqoriarlugu. Nanuunnaatillugu pikkunaatsilaarnikuugakku sinaani uku ilanikuuakka, qanoq, kalaalerpalussalaarlugu immaqa avannaamiunut eqqaanarsalaarlugu. Isaasalerlugu kusassalaarlugu. Aa. Suu. Una naqitsilluni qanoq, suliaqarneq sivisuua? Tassa ataasiaannaq naqittussaannginnami arlaleriarlunga misilillugu aamma naqinnerani nikilaarsinnaagami taanna naqitaq kusanaallilaarluni. Taava arlaleriarluni misileeqqaarluni. Aa, okay. Sivisusinnaavoq. Qalipaataa iluamik ikkulluartannginnami ila. Aa. Suliarujussuusarpoq ujaqqamik naqitsiniarneq. Aa. Kukkinuka ilinnusaariarutta illit aamma suliatit. Aa. Ugguuna takulaartussaassaagut nuingajalissapput. Aajuku. Tassa taakku soorlu Attannguaq eqqaasakka, Killiliisa taavalu Tusaannga isumaginninnermut aqutsisoqarfimmi aperineqarama, ilisarnaasiussinnaanerikka, assorujussuaq tanngassimaarutigalugu angerpunga taakkua marluk suliaraakka. Neriuppunga aamma ingasammi taanna Tusaannga tigulluarneqassasoq taava inuit aamma ilikkassagaat, qanorluunniit misigisaqaraluaruit tassunga normumut ataatsimut saaffiginnissinnaagavit 801180 telefonnummer, kinaagaluaruit taanna atorsinnaagavit. Siornatigut ila normorpassuit assigiinngitsut atorneqarnikuugamik inuit paatsiveerutikajaarlutik nalusaramik sumut saaffiginnissanerlutik. Tassa taanna assut nuannaarutigaara massakkut normut ataasiinnaasoq, taava SMS-erniaraanni normut aamma ataasiinnaasoq. Amaroq qimmerlu miaggoortut, aperimmannga, sivikitsuinnarmik eqqarsaatigaara qanoq ilisarnaat taanna suliarissanerlugu ila, Amaroq qimmerluunniit miaggooraangami kilometerpassuarnik tusaaneqarsinnaasarput. Taavalu tusaaneqarlutik ikiorneqarlutik, orninneqarlutik ikiorneqarsinnaasarami ilaminnik. Taava taanna eqqarsaatigalugu nunatsinni sumiikkaluaruilluunniit Tusaannga sianerfigigukku, miaggoorfigigukku, ikioqqullutit, tusaaneqassuutit. Taava una assigiinngitsunik sanaannikuugakkit una toqqarpaat, seqineq soorlu erfalassutsinniittoq, ilusia tassani aamma assigutilaarami. Kisianni uani aamma qaammatitut atorneqarpoq. Taava aamma nuingalissapput tullii. Ukiut kingulliit assorujussuaq uanga nammineq taasartakkakka digital grafik, tabletsinni imaluunniit mobilinni titartaarujoortarpunga soorlu imanna digitalimik suliarinagit alla suleriaasia taamaassinnaasoq kisianni soorlu pappilissamut qalipaallutilluunniit titartaagaangamik taamatut atortarpakka tabletsilu mobilerlu. Aamma mobili sumiikkaluaraangamaluunniit nassarsinnaasarpara. Tassa taamani oqartunga ila suliuartuarpunga, sininngikkaangama tassa arlaannik sammisaqartuartarpunga. Tassa taanna assi kingulleq Uummannartalik taamatut aamma suliaraara. Uumanna uummatinniikkami. Soorlu una aamma qangatsiarsuarli qimassimagunarpoq. Uummannaq 1983-imi qimappara. Aallarama naluusappara sunaaffa aamma peqquteqarlunga qimarratigalugu soorlu aatsaannguaq oqartunga, kanngutsaatsuliorfigineqarnikuullunga. Taava 94-imi nunarput aamma qimarratigalugu. Angerlarsertaraluarlunga ukiorpassuit nukissaqartinnikuunnginnakku aamma immaqa qunugiusallugu misigissutsit suut qaffakaassanersut uternissaat ersiginikuuara. Kisianni tassa nukittoriarama ersigiunnaarlugulu tassa maanga uteqqippunga. Soorunami maanna najugaqanngilanga kisianni takorloorsinnaavara maani utoqqanngorsinnaallunga. Una immaqa iluatsillugu apeqqutigilaarukku. Oqarputit immaqa qanoq apersorneqarnerni aamma ilaavoq soqutiginartorujussuaq oqaluttuaq katsorsarneqarnerni misigisimasat. Ja. Marloqiusaapput, arlaat oqaluttuarissanerpara taanna imaattoq ammalortoq ilunnittoq imaluunniit kukkinuka ikioriga. Aap. Kingulleq. Suu. Psykologimiillunga, nalaatsornerinnarmi nakorsaq aperiartoraakka ikiorsinnaaneraannga, psykologimik saaffiginninnissannik taava oqarfigaminga, uanni aallartissuutit taava aatsaat naammassissuunga illit piareeruit. Taava tassani suliarileraminga, hypnoterapi qanoq nassuiassanerpara ila hypnotiseerneqarneq imatut, nalunngilara sumiillunga aamma tammarnanga, taava pitikkaminga soorlu qangattaasatsillunga ammut qiviarama soorlu imaattoq. Inuunerma aqqutaa tamaat takusinnaallugu. Taava qangattartikkaminga oqarfigalunga ammut qiviaruit, inuunerni pisimasut taakku pingaartut ajortut ornissuatit. Taava arriitsuaraarsuarmi siullermik qangatariarlunga sukkasoorujussuarmik taanna pisimasut tikikkakku kukkinuka 14-inik ukiulik killeqqinngaanguanik millunga. Taava uani kannguttaatsuliorsimasoq, saanniilluni kukki tununnut toqqorakku, illersorniarlugu tassami. Ajortumeeqqinneqassanngimmat toqqaannarlugu tassani uannut atornerluisimasoq, isigiinnaavillugu alarnagu oqaluuppara tassa, uanga inuunera aqoqqissanngilaq kukkinuka 14-inik ukiullit inuunera ajortumeeqqissanngilaq, uanga taanna aquppara, peerniarit ila. Siullermik paagaluaraminga isiminik aamma oqarfigisarlunga, suunngilatit peerniarit uanga taamani oqaluutissanngilarma. Kisianni arriitsuaraarsuarmi oqaluunnerani, soorlu imannak illuanut saakkiartuaarluni, tunukkiartuaarluni kisianni suli isiminik isigalunga pisaarlunga, nipangerniarsorlu taamani, naggataatigut illuanut saakkami alarlungalu, ima, qimagukkiartorluni pisulluni pigami naggataamik qivialaariarluni takusinnaagamiuk soriarsinnaanani tassani peeruppoq. Taava kukkinuka 14-inik ukiulik assaatigut tigoriarlugu, angerlaappara angerlarsimaffianut. Matu ammarakku isertikkakku oqarfigalugu, kingorna tamakkunannga, anniaateqaqqissanngilatit, ernumaateqaqqissanngilatit, nuannaarlutit inuussuutit asavakkit uanga inersimasutut pisartut uanga taakku akisussaaffigaakkit illit eqqarsaatigissanngilatit taava baajeeriarlugu matuara. Assa, pikkunaq. Qujanarlu avitseqatigisinnaagatsigu taassuma oqaluttuami. Erniinnannguaq Facebookimi apeqqutisi samminngajalerpagut. Ja, massakkut isiginnaartartut ilissi. Ukununnga isersimaqatinnut apeqqutisi samminialerpagut. Siullermik apeqqut. Atagunaak. Pikkitta Piki aperisimavoq. Nanoq ussernikuuisiuk? Nannuneqaaq immaqa. Immaqa una takusimagami Reami asuk. Naluara. Illit ussernikuuiuk? Naa. Naamik, kukkinukiillu. Meeraalluga ussernikuuara. Eqqaamalluanngilaq kisianni qanoq mamassuseqarnersoq. Aappi. Suu. Taava. Nuunu Savaatileeraq Simonsen, taamatut imminut taasimavoq. Imatut aperivoq, tamassinnut apeqqut. Siunissami inuunissi ingerlanerani sulerissamaarpisi? Maannguaq illit immaqa sillioriaruk. Tassa imatut takorloortarpara kulturikkut immaqaluunniit eqqumiitsuliornerup tungaatigut ingerlarusuttorujussuuvunga. Kukkinukiilluni. Isima maminnissaata tungaanut eqqumiitsuliorneq ingerlattuassavara. Taava. Tamassinnut apeqqut Paninnguaq C.H. Olsen. Nunatsinniuna qanoq iliortariaqartugut upperissallugu eqqumiitsuliorneq inuussutigisinnaallugu? Immaqa illit. Imminut eqqarsaatigissaguit taanna uanga immaqa akissallugu nalunartigiinnerua imminut eqqaassaguit, soorlu aamma eqqaalaariga, ingiinnarlutik utaqqissanngilatit, nuannarisaqaruit eqqumiitsuliornerup tungaatigut aallullugu, pimoorullugu, imaattoq sammiuartuassuat, taavalu aamma upperalugu angusaqarsinnaallutik. Kisianni aamma ilinnut tassami sassarsinnaasariaqarputit, ilinnut tuniniarsinnaasariaqarputit. Taanna inuppassuit ilikkartanngilaat, ittoorneq aamma ilaatigut peqqutaasarluni aamma ajukkulluni imminut. Angusaqarusukkuit tamakkua ilikkartariaqarpatit. Pillunga uanga aamma imminut ilinniartinnikuuvunga assorioqqinnaarsuaq aamma ittoortarnikuugaluarpunga. Kisianni tamakkua qaangerneqarsinnaapput. Soorunami nunatsinni eqqumiitsuliortutut inuuniarneq ajornakusoorsinnaavoq. Kisianni tassami upperisussaavoq, aamma pisoqarsinnaavoq, tassami iluatsissinnaavoq. Taanna upperigukku, assullu pimoorullugu suliniutigigukku angusaqarsinnaavutit, taanna upperaara. Aamma tanngassimaarutigalugu oqarsinnaavunga upperigakku aammalu imminut upperalunga angusarissaartorujussuunikuuvunga uanga aamma massakkut tassa inuuniutigaara 100 procent. Illimmi qanoq isumaqarpit? Tassa kukki isumaqatigisorujussuuara. Imminut tatiginissaq pingaaruteqarpoq taavalu tunniutiinnannginnissaq. Taanna. Suu. Unami soorlu nunatsinni immaqa inuiaqatigiit iluanni eqqumiitsuliornermut isiginnittaaseq. Arlaatigut mumisinneqartariaqarpat imaluunniit arlaatigut. Taanna uanga isumaqarpunga mumikkiartuaalaalersoq. Inuit isiginnittariaasia eqqumiitsuliornerup tungaatigut allanngoriartuaarpoq. Imaluunniit eqqumiitsuliornerup tungaatigut nalunngisai amerliartorput. Taanna uanga aamma malugisinnaavara, uanga allakkusaasorujunnik immaqa ajoraluarpoq oqarlunga kalaalerpalaartunik imatut aalajangersimasunik sanasannginnama. Kisianni suliakka piumaneqartarput, tassunatigut malugisinnaavara aamma inuit isiginneriaasiat aamma suut nuannarisarnerai siuariartortorujuupput. Kisianni suli soorunami aqqutakilaarpoq. Kisianni aamma una pingaartorujuuvoq ilinnut tatigalutit namminneq sanarusutatit, suliarerusutatit, suliarisassuatit allat nuannaartinniaannarnagit, allat piumasaat suliariniaannarnagit, illit inuttut kinaassutit taanna imaattoq saqqummissanngilaq taamatut inuuniutiginiarsariniarukku. Upperisariaqarpat illit qamanngaanneersoq ajunngitsoq. Immaqa taanna unneqqarissutsimik takutitsineruvoq ilaa. Taava, taava una tarrit. Aana. Pavia Stach tamassinnut apeqqut. Qangaanerusoq inuk kina eqqumiitsuliortoq nuannaraasiuk? Maannguaq. Frederik Gungi Christensen. Assut nuannarisorujussuuara. Soormita? Qalipagai kusanarnermi. Aamma qalipagaannaanngitsut, titartagai naqitat. Tamakku tamaasa assut. Aap, illimmi? Hotelniusorujuugamikkunni. Eqqarsartariaasia aamma nuannerluni. Taanna inuk uanga assut ataqqillugulu nuannarisorujuuara, taamaammat paasisinnaavara taanna illit eqqarsaatigit. Aperivit kalaaleq eqqumiitsuliortoq? Naamik, aperiinnarsimavoq inuk kina. Inuk, okay. Uanga silarsuarmi eqqumiitsuliortoq akornanni massakkut aamma uumajunnarnikuuvoq Jackson Pollock Amerikkarmioq. Assut uanga nuannarinikuuara. Kisianni aamma makku Rembrandtikkut tamatta nalunngilagut kikkuusut. Tamakkua assut suliaraluunniit aamma ilinniarninni tunngatillugu sammisarnikuugakkit nuannarisaqaakka. Marriornerup iluani aamma amerlaqaat. Kikkorpassuit eqqaasinnaagaluarpakka. Aap. Suu. Taava. Sooruna. Aana, Helga T. Sigurdsen aperisimavoq. Tamassinnut. Inuunermi maannakkumut killiffimmi suna pingaarnerpaatippisiuk? Immaqa illit siulliukkukku. Suna pingaarnerpaatippisiuk? Illiuneq tassami ilinnut tatigalutit inuuneq atussagit. Imannak ajortunik pisartut oqaaserisartagaat tamakkua isaatinnagit ilinnut tatigalutit inuuneq, aamma inuuneq atorusutat ersiginagu atussallugu. Inuuneq naatsunnguuvoq. Aamma periaqqissinnaanngilagut toqoreerutta taamaammat arlaatigut aalajangertariaqarput imannak inoorusuppunga. Aamma tassani happiness qanoq oqassagunga. Nuannaarneq. Nuannaarneq inuunerni imaattoq atussooq. Immaqa uanga massakkut imminut nassaariniarneq. Ingerlaffissaq suna qanoq aqqutigissanerlugu taanna pingaarneruvoq. Toqqaanissaq. Aap. Apeqqutit tikissinnaasagut tassa taakkutuupput, imaassinnaavoq piffissaqariataassagussi apeqqutit ilaat akisinnaassagissi quppermitsinni Facebookimi. Kisianni nipilersortunik tusaqqeriinnariarta. Soorlu inuit makku. Hey yo, tapartalik Kuusumi annerpaanerpaaq. Asinasi taakku tamakku tamarmik sumi sumi tamaani tamanna. Nak nalagaasut taakku tamarmik oqartukkit. Sooruna tamarmik tamannartut. Inuit tamarmik tamannartut. Na ilumut tamassi tamatut oqarpusi. Kakkami kakkak illit tipisi rap kudammi baan. Rap kuupantarpagia killinissava malugajukimia kaviartitainnaruna. Rap kuupantarpagia killinissava. Naluiuk kinasumisoq pilimanaq nalussagiga tagumi aperiik kinasumisoq. Sapersuaq kingornalussusarlutit tamarlutit. Nalussappitaak, nalussappitaak. Aamma taakku naalagaasut assigiimmigit. Silami taama taakku pilugapput. Silami taama taakku pilugapput. Rap kuupantarpagia killinissava malugajukimia kaviartitainnaruna. Rap kuupantarpagia killinissava. Hey yo, sunama ilinnut pasinarpa? Taallugit suusut pisimasuusut, suut soorlu tamarmik isumaqartut. Ilumut tamatut pisoqarsimanera illimmi tamaani suinnarpit? Kakkallutit maani uninngarpit? Soo, soo, uagut akilissavatigit nungulerpasik makua tamaviisa. Ilumummi sumut atorfeqarnerpit, kimut sumut suna tamaat aporfeqarpikka? Hey, soorlumi inuit tamapajaas. Tamanut sumut sumut tamaannginertaraatit. Naak piviusumut nuna tagunarneq. Nammineq silarsuaqqanik tissukarput. Hey, naammaneqaaq ila Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Tremilu makitaasoq tassaavoq Ane Dorthe Ottosen Saatsuninngaanniit. Massakkullu unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-ersimasut akornanni makitaasut aningaasat eqqugaat aamma makitsissutigilaassavagut. Siullermillu unnuup itsimi makitaasoq tassalu Stefine Kruse Maniitsuminngaanniit, illimmi taqassinnassuit. Eqqorpaalu aningaasat 4000 kroner. Unnuup tuumilu makitaasoq Ole Johnsen Upernavimminngaanniit, illimmi taqassinnassuit. Olellu eqqorpai 6000 kroner. Taava tassa imaappoq unnuup tremi makitaasoq Ane Dorthe Ottosen Saatsuninngaanniit, illit 10.000-innapputit, pilluaritsi, attavigineqarumaarpusi aningaasatsigut nissaa pillugit. Ja, massakkut naggasiinialerpugut. Ilisarisimasassinnik attaveqarnikuuvugut, ilissilu pillusi oqaluttuarnikuupput. Siullermik immaqa Maannguaq illit aallarniutigaarutsigit. Qatanngutit Arnajaraq Poulsen imatut oqaluttuarpoq. Maannguaq inussiarnersuuvoq ikiuukkumatooq, inuttaa ilikkarlugu naalanngilaartoq. Mikisuullunili imminermiit mikinerit illersorniartarpai. Maannguaq aatsaat apersortittussaalluni kuisinnikuugami, nammineerluni aldrimukarluni kuisikkiartornikuuvoq. Maannguaq pissanganarami takusinnaallutigu Kiuliaq sajuttuinnaasoq. Aamma ukiut arlallit qaangiupput Aqqalunga Maannguup ania illoqarfissiortoq nalusaanik Maannguup sofaani tukkuffigigamigit. Taava Maannguaq itileriallarpoq. Qanoruna itersimasutit? Iterlunga, malugisaqarlunga niaqunni. Taava una nulorsuisat naqikkaanga. Kukkunngitsoorsimallutik. Ja. Kukkinuka, illit kammalaatit Pia Ellebæk Fleischer. Imatut oqaluttuarpoq. Kukki meeraaqatiginikuuarput Uummannami, nuannersorpassuarnik misigisaqarluta. Kammagittuuvugut inuit aalajangersimasut ukulluta: Kukki, Jukku, Aleqa, Iiva, Ilsi, Makrilu. Kukki meeraq naalattuuvoq pikkorissoq, uagullu naalanngilaartuulluta tamaasa pigalugit. Atuarfimmiit angalagatta Uummannataamiilluta. Uummannattaamiilluta allannerlaarsimagamiuk. Illup sukaqussuinut nikueriarluta erinarsorsuartarpugut, taamani Pussycatsikkut atugaat Mississippi tusaamasaaleruttortoq. Nuannersut ilaat. Eqqaamaviuk taanna erinarsortaqallaassia? Pussycatsikkut tamakkua Baccaraakkut inuusuttuugallaat assut nuannarisarnikuuagut. Alanngaarsinnaallugit. Aa, qanoq erinarsortarpit? Kammaginerpaasami ilaa tassa aamma børnehavemiilli kammagiilerpugut taakkuulluta. Ilannguarput ataaseq ajoraluartumik annaanikuuarput. Kisianni qanittuaannarnikuuvugut. Maannguaq aamma Kukkinuka, unnummut piffissaqarfigigatsigu qujanarujussuaq, oqaluttuassinnullu aamma qujanarujussuaq. Uaguttaaq qujanaq. Ilissilu isiginnaartut unnummut aamma qujanaq, uagut aamma tamaanga killinniartariaqalerpugut kisianni. Unnummut Karsi Bingoratta sinneruttut 3500 kronit tullissaani unnuniaqalerpat makitsissutigiumaarpagut, tassalu aprilip tallimaani. Taamanikkussamullu eqquisoq makitsissutigiumaarparput. Takuss. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.